dongh wuov mbuo แสดง wuov orqc, mbuo yiem ba'gangx laangz wuov ih zanc mbuo zuqc mbenc jienv oc, mbuo zuqc mbenc jienv zuov jienv aqv. Hitv dangh ninh mbuo jiex zaah ziangx liuz nor, mbuo zuqc faaux gu'nguaaic orqc. Mbuo yiem gu'nguaaic deix naaic. Hitv dangh ninh mbuo jiex zaah ziangx nor, mbuo njiec oc. Tov mbuo njiec. Laengz zingh oc, bun siang-hnyangx oc. Wuov mbuo แสดง wuov, mbuo แสดง wuov, mbuo zorqv mbuo nyei nduov wuov nzung haaix nyungc haaix daaih bun Janx yaac borqv mbuo zoux liuz nor, dauh dauh mienh nor daaih mbuox yie oc. Ih zanc naaiv mbuo yietc zungv mborqv lorh mborqv zoux biomv fanh diqc, jiex yinh jiex zaah, daaih zipv nduov wuov nyei องคมนตรี Janx-Taiv nyei hungh, sin-hlen nyei hungh, hungh nyei sin-hlen mienh, hungh nyei sin-hlen mienh aeqv. องคมนตรี dauh ninh faaux mingh gorngv waac lorqc. Gengh korv-fiqv mbuo mienh muoz doic duqv mv duqv daaih mangc wuov deix naaiv gengh kuh mangc gauh oc. สวัสดีครับ Yie gorngv aengx gorngv nzunc mienh waac wuov, mbuo แสดง wuov hnangv haaix nor daaih mbuox dangh yie gaax. กราบขออภัยนะครับ ท่านเจ้าของรถยนต์ Honda Jazz กไก่ คควาย 8320 น่าน กรุณาได้ย้ายรถของท่านด่วน เพราะตอนนี้รถพยาบาลจะเข้าพื้นที่การจัดงานนะครับ ท่านเจ้าของรถยนต์ Honda Jazz กไก่ คควาย 8320 น่าน ย้ายรถของท่านด่วนนะครับ รถพยาบาลจะเข้าพื้นที่นะครับ ขอบพระคุณครับ Yeah, I just wish that all of you were here so that you can see what's going on. It's so amazing. There are so many people here to greet, to welcome the Yie gorngv mienh waac oc, mbuo wuov แสดง wuov ba'gangx wuov ih zanc, yiem haaix ndau ganh daaih heuc nyungc nor. The person that works with the king of Thailand, Meih haaix ndau ganh daaih aqv, ninh mbuo zuov jienv meih nyei. I don't know how to explain, but he's a very important person. He's second from the king. So he's gonna go up to give speech. People have traveled here from คุณครูบุญญานิชครับ พิธีกรรมนี้มีความสำคัญเช่นไร USA, from Canada, from France, from China, from Vietnam, from Laos, หลากหลายภาษาในวันนี้นะครับ แลกเปลี่ยนกัน And so many people from Mien people from Thailand too. หรือว่าคนทั่วโลกเลยเนาะ มี This is so amazing. แขกมาถึงบ้านเราใช่ไหมคะ ก็ต้องต้อนรับขับสู้อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็เป็นให้ดื่มน้ำอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ของอิ้วเมี่ยนเนี่ยนะคะ เป็นการเสิร์ฟชานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เรามีขบวนปี่กลองเกียรติยศนะคะ ซึ่งก็จะเป็นขบวนที่ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการอวยพรนะคะ ให้ผู้ที่เข้ามาร่วมงานทุกคนเนี่ยนะคะ มีความสุข แล้วก็ให้ทุกคนในนี้เนี่ยนะคะ มีความสามัคคีนะคะ เหมือนกับกระชับความสัมพันธ์ของพี่น้องอิ้วเมี่ยนเราเองเนี่ยค่ะ ที่มาจากทั่วโลกเนี่ย ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ให้ทุกองค์กรนะคะ ทุกหน่วยงานที่